Selles videos vaatame, kuidas lisada SimpleBooksis kontoplaani uut finantskontot. Selle jaoks läheme programmis raamatupidamine ja kontod. Nüüd kõik need kontod, mille kood algab 1-ga, on vaikimisi bilansi varade kontod. Kõik, mis algavad 2-ga, on bilansis kohustiste konto. Kõik, mis algavad 3-ga, on omakapital. Kõik, mis algavad 4-ga, on kasumiaruande tulukontod. Kõik, mis algavad 5-6-ga, on kasumiaruande kulukontod ning need, mis algavad 9-ga, on bilansivälised kontod. Kui me soovime mõnd olemasolevat kontot muuta, ehk siis näiteks selle nimetust, siis piisab sellest, kui me klikime selle rea lahti, siit toimingud nupp ja muuda kontot. Siin me saame muuta selle kontokoodi ja nimetust. Näiteks oletame, et mul on mitu pangakontot ja see on LHV oma. Nii et siis ma saan siin selle ära muuta ja klikata salvesta konto. Nüüd enne, kui ma alustan uue konto lisamist, ma pean vaatama, kas selle konto kood on vaba. Oletame, et ma tahan juurde lisada kommunaalteenustega seotud kulukontot. Nii et ma alguses vaatan üldse, mis koodiga on vaikimisi süsteemis kommunaalkulu märgitud. Nii, kommunaalkulud on 5220. Järelikult see on võetud. Ma tahan, et see kood oleks võimalikult selle lähedal. Vaatan, kas 5221 on vaba. 5221. Süsteem mulle mingit vastet ei andnud. Järelikult see kontokood ei ole kasutusel ning me saame seda kasutada. Nüüd klikin uus konto. Koodi kohale panen 5221 ja nimetus näiteks elektri kommunaalkulu. Kui ma kasutan keskkonda mitmes keeles, siis mul on võimalus lisada sellele kontole siin kohe tõlked, vaikimisi inglise ja vene keeles. Ning nüüd võingi panna salvesta konto. Ja kuna ma lisasin ta kohe 5-ga, siis ta läks ilusti kasumiaruandesse ja on seotud ka käibeandmikuga. Nii et ise ma mingeid täiendavaid saadistusi tegema ei pea.